Hallelujah. Uthi ke ngokumaster. Now the master says, Ayibabonile bakhona abayi-72. Amen. Qale ngabafundi abayi-12. He had 12 disciples, Wafumana 72 yabafundi. and then he found 72. Nabanye wabathuma. He sent others as well. Babuya nabo benobunjweni. They came back with a testimony that what you have given us has worked. Kodwa uYesu waba nendlela But abahamba. Jesus had his own strategy. Wathi ke ndinibonile nibayi-72 nibaninzi. He said, I see you are 72, you are a lot, Mna ndithunywe ku-12. but I am sent to a 12. Wathi ngoweza nenye imfundiso ngokuYesu. He brought another teaching. Wathi oyidlayo inyama He yami said, he who eats my flesh azisele igazi lam. and drink my blood, Ithi ngulowo uzawuba nesabelo nam. amen, you will have a share with Ithi me. iBhayibhile uninzi lwaba bafundi bathi uphambene. Many of the disciples, they left. Because ngoku kuziswe imfundiso Now he introduced another yokudliwa teaching. kwenyama, Amen. yokuselwa kwegazi lakho. The teaching of the blood and the flesh. Wababona uYesu ukuthi aba He saw that these ones, baze ngezinye injongo. they came with other motives. Abo babiziweyo Those who bayi-understand were called, language. they understood the language. Hallelujah. Abanye zange bayi-understand Others, language. they don't understand the language. Bathi ukuthi masitye inyama yakhe, ukuthi masisele igazi lakhe, yintoni leyo? What is that? Amshiya He says baba. you must eat his flesh and blood. Wabuyela kwabo bayi-12. Came back to these Wathi nani nina banisuke entambeni niyandishiya na. You also want to go. Waphakama uPetros. And Peter stood. Akusathethi lo wokuqala, He's not the first one. sekuthetha lo uzemva. He's the one who came last. Uthi singasuka siye, Where can we go? singasuka siye. Where can we go? Ngoba amazobomi afumana ngabo. The word of Bakhona abantu abakwaziyo amazobomi okungafumaneka ngabo. Jesus. Singasuka siye, Where else can we go? singasuka siye. Jesus. Le iyashaba leya. Anama siyayiva nalo. I don't know if you understand. Apha njengoba silapha singabakhonzi. As we are servants here, Sibekelwe ukuba siyasandisa ubukumkani we bukaThixo. are prepared to expand the kingdom. Asibekelwanga ukuthi sipointe abantu kuthi, We are not put here to kodwa masipointe abantu kuKristu but we must point them to Christ. ukuze elalizwi belishunayo The word that will preach kuthiwa bhekane wena nakholwa kulo, to the rock that elinyeni nasuswa kulo, bhekane kuye. U-Abraham uyise, uSara owanizalayo. who gave back to you. Ngoba xa kuvela igxama, Because when a problem arises, kuyanyanzeleka ukuthi ube ne-point of you reference. need to have a point of reference. Uthi ndiyamazi owandibizayo, I know the one who kodwa uba uthi ngumntu owakubizayo, to say it is a person. awuzuba nayo i-point of reference. You will never have a Because uzawufika umntu aneengxaki zakhe, find a man. kodwa xa ufika kuYesu, But when you call him, uthi I know who has called me. I know. Worship, I know who I believe. Liparatayadasa, paliyadasa, lipratayada. Uba uminiselwe emntwini, If you are look to play a person, uzawufika ungafani. you will be different. Ngoba uminiselwe emntwini. Because your eyes are fixed to a Awuminisanga person. kuYesu. Jesus. Hallelujah. Now your foundation, Iseko sakho. it has to be Jesus Christ. Kumele ukuthi sibe nguYesu. Uye uthe masithole kuye He is uyibhake the one who is our author and the finisher ubomi bethu. of our life. He is the Alpha and the Omega of our life. Ungu-Alpha, ungu-Omega. Uyayazi yonke into eyenzeka phakathi. He knows everything that is happening. Unaso